Tere hommikust, 20. juuli ja Risto Rank Farming kanal. Täna on, ma ei teagi, kell on nüüdseks juba 9, aga tänane üllatus on väga vinge, nimelt Rosin poegib praegu siin samas taga selles punases majas. Lähme korraks piiluma, kuidas ta läheb, igaks juhuks peab kogu jälgima. Viimane kord, kui ma käisin, siis oli 8 poega. See täna hommikune teema täiesti, nii et alles nii, et kui kellegil on midagi, noh, natukenegi nõrga närviline, et seal võib olla näha verd või mis iganes sellised asjad, et nagu sünnitusprotsess ikka, siis teate, see on tulemus, nagu Rosin poegi praegu, ma arvan, et päris palju sealt, aga pojad on suured ja tugevad, vähemalt tundub praegu ja Rosin tundub, et tuleb toime ilusti. Kui me vaatame siit uksest sisse, siis ta on siin samas. Beebid söövad ja tunnevad, ja osad ei söö ka, osad on veel köhteis juba, tunnevad ennast päris hästi. Kui me nüüd loeme, see on 6-7. Ma pain oma selja taga nüüd ukse kinni. Ma proovisin, et ma nagu filmin ja saan rääkida see sees ka, aga see ikkagi häirib ta praegu, et tal on kohe, noh, kuna Rosin on meil sükkõnne sülekes on ja siis kui ta kuuleb, et inim tuleb ja räägib, siis ta arvab, et temaga räägitakse ja siis see võib nagu kuidagi häirida tema seda protsessi siin. Praegus seisuga tundub, et on 8. 8 põrsast, osad on köhteis, magavad ilusti tema peal ja teised on siis osad söövad alles, kes on hiljem sündinud, aga vaadates Rosinat, et kuidas ta on, siis ma arvan, et neid võib tulla veel, et see sünnitustegevus ei ole veel lõppenud, et neid võib tulla sealt rohkem, kui jääks 8-10, siis oleks super hästi, siis rohkem poleks tegelikult see vaja, aga tundud pöörselt on tema kohta, või noh, minisekoht on pöörselt päris suured tegelikult, ehk siis on loodust, et neid jääb äkki 10 piiri, mitte rohkem, äkki jääb ka ainult 8, see oleks super äge, sellepärast, et see teeks Rosinelu lihtsaks ja meelulu ka lihtsaks, et aga kui tuleb üle 12, siis läheb juba keeruliseks, et siis peab hakkama lisasööta andma ja võtma võibolla pöörseid ära või midagi sellist. No praegu see ühesõnaga suuke väga tore uudis tänasse hommikus, et Rosin poegib ja Rosinel läheb väga hästi, tundub, et ta on hea ema ja muidugi tähtis on see, et Rosinel endal oleks ka hästi. Et alati juhtub minust asju ka, et ei pruugi olla hästi, et praegu on kõik 5+, mingis vanks, et unistame, et kõik läheb super ägedalt ja siis ma arvan, et õhtupoole saab juba filmida siis neid pörseid, kes on sündinud, kui palju need on, homsest alates nad juba sibavad ringi seal, nii et väga nunumeeter on laes põhimõtteliselt kogu aeg sellest hetkest edasi. Kuna selle aastal on mega kuiv, siis tiigivesi on ju hästi madal, eks ole, aga meil oli siin silla juures pump. Meil oli siin pump kogu aeg sees, seega vesi käis ringi, õhku andis veele juurde ja see on teinud tegelikult sellest tiigist, ma arvan, et ajaloo kõige selgema selles mõttes, et ta ei ole kunagi olnud nii selge, et me näeme kivist põhjast, sest meil on savipinnas ja siis paardid siin ujuvad, siis seda põhimõtteliselt liigutab seda segami niimoodi, et ta läheb ju täiesti sogaseks, aga nüüd on tekinud juba siia põrandale lükkene väike veedikiht, mis hoiab nagu, ütleme nii, et veetaimestik põrn madal, siis see hoiab nagu seda soga kinni ja see vee liigutamine on teinud sellest suhteliselt selge veega tiigi selle tiigi kohta. Mingid inimesed hüppasid veel selle puruks, muidugi seal ei ole hullu, teeme uue, aga nüüd üleeile oli äikese torm meil siin ja see pump oli kogu aeg 24-7 sees ja äikesega läks läbi. Me arvame, et äikesega. Sest kui enne äikest pump töötas, siia peale äikest enam ei töötanud, siis järelikult võib äikses üksed ajada küll. Võib-olla, et pump on läbi, see tuleb välja vahetada tõenäoliselt kiiremas korras sellepärast, et muidu hakkab uuesti tekima siia see pinnavetikas ja seda me ei taha, sest selle aasta tiik on üllatavalt ilus. Kuigi ma tahan, et tulevikus läheks veel ilusamaks, sest ma tahan teha sellesse tiiki nii nimetatud sellise biofiltri, mis tuleb sinna taha ja siis sealt mäest hakkab nagu just kui vesi alla voolama, eks see sama pump, mis on, see hakkab pumpama üles ja pole vette, me korralikud kruusast sinna sellised filtrid vahele taimed sisse kassama ja siis ta hakkab sealt nagu kärestikust alla voolama, nii et hakkab puhastama kogu seda vett ja filtreerima sama aegselt, et sellised plaanid on sellega, aga see on täpselt sellise töö, mida ma saan teha siis, kui enam midagi muud teha pole, sest sellega ei põle, see on sellise loov ja nagu äge töö, mida ma tahan teha või sellise asi, mida ma tahan katsetada, aga ma näed karjuvad, sellega ei ole kiiret.
Aga üldiselt meil läheb nagu selle loomaaega päris hästi, ma ütlen, et ma saan aru, et jah, ma ei ole jõudnud teha videosid ja ma ei saa ehitada kogu aeg. Noh, ei saagi. Et mis seal ikka, selle mõttes augusti teisest poolest tõenäoliselt läheb alati vaiksemaks, siis küll ma siis ehitan edasi, sest kui on nii nagu eelmine aasta ma suutsin ehitada põhimõtteliselt kuni lumeni ja see oli alles jaanuaris, on ju. Et vaatame. Küll me jõuame teha, sest praegu on tähtis see, et me peame ikkagi jõutma külastad vastu ja see hoiab meid siis läbi talve elus ja praegu nagu te minu laivist nägite, mis oli avatud talude päeval, see oli sõikene pillapõla laiv muidugi, aga vähemalt ma sain näidata teile korraks, et mis toimub, on ju. Ja siis te nägite, rahvast meil on ja see on väga hea, nii et super tänud kõigile, kes käivad ja ma loodan, et teile meeldib ja see on alles algus, ma ütlen teile kõigile, et see on alles algus, aga praegu ma tegelikult eile ja täna lähen siis veel korraks muhku toimetan oma savikojaga. Savikojaga selles mõttes, et ma toon siis ära kõik viimased asjad ka, mis sinna on jäänud. Ja see tähendab seda, et me peame hakkama tegelikult ette valmistama savikoda talveks. Soojustused, ehitus, kõik see. Ja ma tõin ära siis ka vanad jääksavid, panin seal ikku. Saviga on siis see olukord, et savi peab olema täiesti pudekuiv enne, kui sa panna uuesti vette, siis ta sulab üles niimoodi, et puh, lööb puruks ja siis ta laguneb laiali ühtlaselt ka, sest muidu niisked savi üles sulatada on täiesti väga keeruline. Tõin ära savi valsi, mis on siin taga ja kõik, mis seal veel oli. Siis minu korsten, kui ei tea, kas te mäletate, mul oli teise saviga katusel ise tehtud korstna piip. Ja siin ta on, see on see korralik suur, selle korstna piibu võibolla saame siin käiku lasta uuesti. See on päris hästi vastu pidanud seal katusel. Ja siis siia siis tuleb see savikoda, on ju. Et läheme korra sisse ka, ma olen seda näidanud ka. Siin olid juba erilise kongid asjad. Praegu seisuga ma panin päris palju savikoda riiulid asju sinna ülesse, sest siin on vahesein. See tuleb ära lõhkuda, sellepärast, et ma tahan soojustada seda hoonet. Ja siit tekib külma sild muidu ja see sein annab kõik uuesti külmaks. Teine variant oleks soovustada see sein mõlemalt poolt ümber ringi täiesti ära ja see on nagu täiesti pointless, et lihtsam on see ära lõhkuda. Ja siis siia tuleb selline väike armas savikoda. Et siin minu taga on praegu gaasiahju, ma pean nüüd minema elektriahju ära tooma täna. Ma lähen toon täna veel savikoas seest ära, seal on kraanikaus mul veel. Kraanikaus koos oma selle ehitatud kapiga, et see kraanikaus on tehtud spesiaal savikoja jaoks. See tähendab seda, et selle ma toon kindlasti ära. Ja siis elektriahju on seal sees veel, et need tuleb ära tuua. Ja siis jääb ainult see puupõletus ahi sinna õue, millega ei ole kiiret, aga puupõletuse fundament on meil juba tehtud. Siis see tuleb ka, no ideaalis võiks ju augusti lõpus teha ühe puupõletuse siin kodus juba ära, ma ei tea, kas see on võimalik. Sest praegu tundub, et kõik asja peab vaatama jooksvalt, kuidas asjad lähevad. Aga siia siis see savikoda tuleb ja noh, siin tuleb vahetada aknaid ja kõiki muid asju, aga sellest ei ole midagi. Ja siis siia tuleb savikoda terassi, et ma peangi minema seda ahju nüüd tooma, toon ahju ära. Ja siis on jälle üks väike etapp tehtud, mis on praegu sükkene natukene lonkab, et ta on kahjuks seal veel, sest mul ei olegi ta veel õigesse kohta panna. No praegu ka ma lükkan siin toha keskel, et saab ümber ringi ehitada, paneme katte peale ja siis ei ole nii hullu. Et see on sükkene raske asi, rocklaga tuleb tuua autokäruga, nii et jah. Asjad vaikselt toimivad ja siis see savikoda saabki olema siia peavärava juurde niimoodi, et kui isegi kui ta tahta lihtsalt savikoda tulla, siis ei pea loomaeda tulema. Vahepeal on saanud meil, et eile oligi see, mitte vahepeal. Eile said meil tiigi peale siis ühed parditibud, kes on meil endal inkubeeritud. See mõttes, kui nad on umbes sellises vanus nagu seal paistab praegu, siis nad saavad tiigi peale juba. Enne seda me peame neid kinni hoidma, kuna siis isegi kass suudab neid murda ja siis me sellepärast, et neil oleks turvalisem, siis nad on alguses kinni. Aga nüüd nad on nii suured, nüüd nad võiksid tiigi peal hakkama saada. Ma praegu loen, et neid on seal 7, teed 8, 9, 2 tükki on puudu kuskil. Siis peame 2 tükki ka üles otsima. Et siis uusi parte vaikselt tuleb ka meile. Ja muidugi on üks väga põnev asi see, et meil on tegelikult karantiinis juba uued loomad, kes on uued looma ja asukad. Kaks skunki. Ilus sugupaar, noored kutsikad. See tähendab seda, et nad on alles mingi 2 kuused, mis on üli hea. See tähendab seda, et nad saab teha selliseks hästi nunnuks nagu koerad üldse, selle kutsikad üldse, et nad oleksid sõbralikud, tahaksid süles olla, tahaksid tähelepanu, oleksid inimese igati pidi okei, et nende jaoks oleks inimene rohkem mänguasi, mitte see, et inimene on vaenlane. Mida tihti peale me loomade puhul näeme, et inimesed loomad kardavad loomi appi. Ma olen väsinud. Et mis ma tahtsin öelda on see, et tegelikult on meie jaoks tähtis see, et loom arvaks inimest hästi ja tunneks ennast turvaliselt inimese ümber. Seega
väga väiksed loomad, kes on alles beebid, et need võtta, see annab meile selle võimalust, et me saame nendega tööd teha, et nad oleksid inimesega sõbralikud ja et nad tunneksid turvatunnet inimese juures. Võt, seda tahtsin öelda, muidugi ongi varahommik alles ja me olemegi natukene tõenäoliselt üle töötanud, aga see on kõik selle äged asjad nimel ja mul on ikkagi üli hea meel ja ikkagi positiivsus on super. Super kõrgel või kuidas seda peaks ütlema. Igatahes ma tunnen täiega rõõmu sellest, mida me teeme. Muidugi omade raskustega, see käib iga asja juurde. Ja ilma raskusteta võib-olla olekski igav. Ja siis teised loomad, kes on karantiinistoas, on tegelikult linnud. Väga huvitav on öelda seda, et see on üks jäälinnuline, kõige suurem jäälinnuline, mis üldse on. Tema on Austraaliast pärit, kokapurra. On kokapurra, on kirjutada hästi otsige üles. Nemad on väga vinged. Ingliskeeles on laughing kokapurra. Ehk siis ta on sellainen naerev, just kui ta teeb hästi palju häält ja naerab. Ja tema on siis see lind, keda tõenäoliselt kõik on kuulnud, kui ta vaatab vähegi mingit Austraalia filmi. Kui on hommik, siis nad kuskil karjuvad kaugustes, teevad seda häält. Ehk siis nemad on need äratajad, niinimelt kuked, kes kirevad päikese tõusu ajal. Ja laulavad ja teevad igast nalja. Hästi ägedad, tegelikult üpris suured linnud ja muidugi päris sobilikud meie kliimasse, mis on hästi tähtis, nii et -10 temale õues olla veel on jumalast okei, seega ta ei karda väga külma, see on ka meile tähtis, et me peame leidma selliseid loomi ja linde, kes on tegelikult oleksid meie kliimas nagu sobilikud võimalikult palju. Seega selliseid kaks lindu, tema on lihasööja. Ka samamoodi sugupaar, ilusti noored, veel tõenäoliselt pesa ei tea, aga varsti ehk teevad. Lihasööjad söövad siis full body animals, ehk siis sa pead anma neile terveid hiiri, tibusid, sisalike konni, terveid loomi. Et mitte niimoodi, et sa annad ainult lihatükke talle, siis nad ei saa kätta oma vitamiine ja siis nad jäävad haigeks või mis iganes nendega juhtub. Ühesõnaga toit peab olema korralik igal loomal nii nagu ta looduses on, et siis läheb kõik hästi. Võt, sellised ägedad tegelased on meil siis karantiinis praegu. Ja kui aus olla, siis ma ei tea, kas kuidas nüüd öelda, siis saatuse tahtel või siis juuste kokku sattumisel vahel tuleb sellised asju ka, nii et mõni loom tuleb veel juurde, mida me ei ole plaaninud. Leiad ikkagi maast ka raha, siis on ju super äge, mingi sendi leidsime. 5 senti, ikka võtame üles õnne raha. Tuleb paar looma juurde meile veel, kes tulevad siis niimoodi, keda me ei ole plaaninud, aga kuna nad ütlesid, et nad väga tahaksid, et nad tuleksid siia, siis ei on ka raske öelda, sest loomad on head, loomad on ägedad, samamoodi saab süle loomaks ja seda me juba näitame siis teoreetiliselt selle nädala lõpus. Selle nädala lõpus ma tõenäoliselt sõidan, nii et lähen toonad ära, et nad saaksid hea kodu endale. Muidugi see tähendab meile ju kõike tööd juurde. See tähendab ju kõike seda, et ma pean juurde ehitama veel puuraadiku kõik asju. Aga see ongi lõputu protsess ja see on lõputu projekt ja see on elustiil ja sellepärast me oleme valmis tegema ka nii, et selline on olukord praegu. Järge tuli, share, like, jaage, näeme järgne video ja ma pingutan selle nimel, et ma oleks teie ees natukene tihedamalt. Aga ma loodan, et te saate minust aru. Ainja, tõi, tšau!